Ase karkli dodo mati di, ase kacharkli tho, mane kaprek ajat ase lo, mane adhok ase lo ke ili, hanboi nangji pu ta dodo. Kardom kadokave rat aphanta. Neli Chutun Chodang channel along nanglitum kadokave aphanta welcome lo. Lasi ako pini ta puthot nanglitum athengno ako neli vanthu-iklo kaprek kaprek ahan a-recipe. Lasi anuttin ta chutun thek thu selam theklo hedi. Bonsita neli channel along ke neli nangthan nangche-share pon-ikpo pulo. Lasi non abang ke pangcheng ponlo nang kopipi ahan, kopi ahan ma pu hedi. Lapen kopi ahan si neli selam pon ma pulote ahan ke kangmoi ahan. Ili Karbi atum along ke hako ko pen ta hedi, pen ta mane neli bihek pen ta arjulong bom kangmoi kalangdang ketun hedi, lapen chota cholonglo, lapen neli ke neli ning hang-o kangmoi kalangdang lason ahan hedi. Lasi non abang ke ili Karbi atum along ke ahok pen la ase karkli dodo mati di, ase kacharkli tho, mane kaprek ajat ase lo, mane adhok ase lo ke ili, hanboi nangji pu ta dodo mati di, hanboi tun nangji pu do, lapen ako kangmoi, lapen ako kangmoi ahan ketun pu do. Amatsi neli mathalo, neli nangtum aphan asap so sitame hedi, kachinine atum ta dolang mane pulo, lasi neli nangthan nangche-share pon-ikpo pulo, la kangmoi hedi, kangmoi ahan, kopipi ahan pensi kangmoi ahan ketun me ma, lasi neli nangthan nangche-share pon-ikpo. To tangte lam abang hingje-elo de, pini ke kangmoi ahan ketunsi nanglitum aphan nangche-share pon-ikpo. Lapen pini ketun ponji ahan kechengsi ke lalo jo, mensupi. Mensupi pensi tun ponji pu jalo hedi, lapen ako kaprek kaprek dolang, labang ke nelitum ke kecho ma hedi lapu bikok jo. Lasi non abang ke dak kipidunji ason dolang hedi, la thepak. Kangmoi ahan ke ajat ahan ta kangmoi ahan tun me mati di. Amatsi non abang ke nelitum tun ponpo thepak, hanthu, ke mensupi, jo laphai ahan si tun ponpo pulo hedi, nanglitum ta kaprek kaprek ason ta jogun me lang he. Lason along ok le ingmoi dun ta chok, pha-ok kreng tho, bamla menthu tho, jo lason ta pidun me hedi. Non pini abang ke nelitum bamla menthu lo, ingti dok menthu pen ketok menthu si pidunpo, anke phelo, ingti, nempo, jo la-an lo jo pini kangmoi-iji ahan abang ke. Lasi non abang ke la thepak along son anir pone pone do mati di, lahai ta tipon-et lang pulo jo. Lapen kangmoi ahan pulote hedi ne ateng te badu ta ning hang bon. Athe ili Karbi aso atum along ke la kangmoi kalangdang ahan ke anuttin ta ning dok. Non si nangkeklang mati di la mosola lahai abang ke. Bonsita la biya baru along an, chojun along an, ase karkli along an ta hedi la kangmoi ahan ke asap sovet sitame doveklo. Lasi pini abang ke neli ta kosonsi kangmoi ahan abang hedi ketun pon ma, lasi nangthan nangche-share pon-ikpo pulo, asap sovet sitame kaprek kaprek ahan ta do hedi kangmoi me hedi. Non abang ke neli la hem along ke, long kejoi ke pu jalo hedi, mensupi ke anuttin hem ta do-et le pudam ta henone he. Lake amena amena rong vang ret di mati di, vo atum vanpo hedi amu he. Anke akevai ta chome, lapen ako ahan itum ta chome, lapen ako akemen ta chothu me mati di, angphar ta chome. Lasi non abang ke neli ke la kangmoi ahan abang si tun ponpo pulo, ladak kepidun thepak pidunlo hedi. Adhok atum dak chophe ta pidundun, bandha kobi, la phul kobi akrok hedi, lahai ta pidundun. Bonta ne along abang ke non phul kobi akrok abang ke avedetlo, amatsi la neli along kopi ma do hedi. Lasi pidunlo, la hanthu ta kevan tang dochit, amatsi neli la ta pidunpo pulo hedi. Jo lalo jo. Ahanthu abang asapso kreng hoi hoi le hedi. Non ke kephang ok apor lo. Hithi pen kevan pen hedi. Arnisi bikok nangpo, next arni ke bang nangkreng tai pu lason lo jo. Arong pen lok pet pet ke, arnisi bak dokoklo pulote fresh fresh longledet titi mati di. Lapen ako arleng hanthu ke hedi asapso lason thiham ason dodo, lapen hala parok hanthu pu abang hedi athu liri ason abang do. Hala ta ne mo arnisi ketun nangpaklang ponji. Arong do nelitum along hedi, nonsi bihek lang arong ke, nepei atum along pensi kevan hedi neta. Amatsi non abang ke arong bihek lang, amat aro abang dit no lang, aro abang hedi ve no lang. Lapen non labang ke parok arleng hanthu abang hedi, lasi labang ke non hithi pen vanlo. Non anke jo chamthai jathai lo, nangthan nangche-share ponji pu jalo hedi, la kangmoi ahan kosonsi ketun pon ma pulo he. Lapen adhok atum chininedet ta thek mane, ene ne ke matha damlo hedi, alam abang ke, mane kangmoi ahan along ke phelo joklo pulote tharmit abang ke jok nangnelo. Athe tharmit pen phelo jok rappetlo pulote lake er hangpo, color abang hedi langno dakpo. Amatsi tharmit pilo pulote phelo abang ke jok nangnelo, ako phelo pi pulote tharmit abang ke jok nangnelo. Ako phelo jongsi pi pulote lake, tho tharmit jongsi pi pulote lake kalangdang pu pina ko mati di. Kangmoi pu kalidetpo, phelo joklo pulote la-ansi kangmoi ahan pusi pupo hedi. Lasi non abang ke do-an ahan ta neli ladak, phole alongsi, lason ahan ke actually phole alongsi ketun si kechelon de. Amatsi neli phole alongsi tunponlo. Ladak ingti pilo, pipi ma kejokdunji aseng an hedi dak pi-etlo. Lapen phelo kedo-an ani la ahan langrai nangpo hedi. Neli la samoso isi, nelitum ke la samoso isi si use bom. Amatsi la samoso isi lo pidun. Lapen la dali abang ke harlungso isi lo labang dagi. Jam-et jat-et pangduk-etlo hedi. Anke dak ketok amenthu pidunlo. Lapen hala ingti do amenthu abang ke mo ansi pidunpo, non pidun pulote ingjir langpo mati di. Lapen non abang ke lang ta dung-un-etlo. Lapen isi alam kangmoi ahan tun ba dali ahan tun pulote di alomso ko adung tondun ding nangji, athe lake sudap piklo, phelo le kejoklo pulote kesulo lake. Lasi non abang ke alomso apor hedi adung tondun ding nangpo, samoso si adong si hedi, lake sulong te ingvoidun pi nangpo, hoi gas ame hedi bang pabidun nangpo jala lo jo. Lasi non abang ke kesu loklo jo la ingno. Lapen han abang pen ana apor dolo hedi, karklok hedi. Karklok loklo lake jata bidun nangnelo. Lapu tondun ding nangpo hedi. Anke dali lahai ta ekdom ingjir pamelo. A-color ta la ingno nanglitum jo, asapso ering ason a-color vanglo mati di. Dak neli harsun kelok pidunlo, athe harsun kelok ke last si pidun-e mati di. Angnim patan phlung han hedi. Lapen a-color lok se-ongpo amatsi dak ke tharmit pinolo. Amatsi nempu si pidunlo. Asapso pa-ik thingthing aphan peyal hedi. Lapen non menpo jo, 50% ke men-etlo hedi. Ne dak kepidun-e dolang, ingti do amenthu dolang hedi. Lata last alomsi pipo, la mensopi thepak lahai men-et aphi si pilo he. Jogon daprang pulote ingjir-etpo mati di. Amatsi la mensopi lahai men-et aphi si neli kepidunlo. Nanglitum pangjir-et le choi ta ninghang, ba pangjirji athan si choi ta ninghanglo hedi, lake mena ninghang linglo. Si non pena an parklok aphi pen han abang ekdom men pamelo jo, atharuilo. Lason kangmoi ahan ke hedi ekdom atharui asonsi kechome, sapso gravy hoi hedi. Alang dothu-ong ta chonolo, palangrui apo mati di, lasi la asapso gravy hedi padun nangpo, atharui ya hedi. Lapen chome o-e la itha. Lasi pini neli nangthan nangche-share pon-iklo kangmoi ahan hedi. Anuttin aselam theklo. Bonsita neli channel along neli nangthan nangche-share pon kangtung amatsi hedi neli nangche-share pon-iklo. Lasi pini recipe ke daksi ington-ikpo, mo ako kaprek recipe ahut abang le ako chetongthu-iklonang. Lapen ketun choklo ma chokche ma neliphan mo comment along than pachini-ik tha. To tangte kadokave aphanta dome thakme. Kardom.